Мыткӏэ, цӏыхум аль-къэдэрыр и фӏэщ хъууэ щытмэ, лӏо абы къыхихыр? Лӏо абы дунягъэкӏэ абы хигъуатэ сыт абы мыхьэнэуэ иӏэр сыт? Дауэ къыфщыхъурэ? Алыхьым псори зэриухар, абы иухам зыри зэрыфӏэмыкӏынур цӏыхум и гум хэтӏысхьауэ щытми дей, сыт абы къыхихыр? Сыт къэхъуу щытми, арэзыуэ щыт, къэгубжьыр, зызэримыщӏыпхъэу зещӏ, арэзы. Дэнэ? Нэгъуэщӏ сыт хужыӏэну? Абы нэхъыфӏ щыӏэ жыпӏурэ? Нэгъуэщӏ зыри жыдмыӏэми хъуну жыпӏурэ? Абы и щапхъэу къехь мы щӏэныгъэлӏым. Псалъэм и хьэтыркӏэ псори Алыхь Тэхьэлам зэриухар пщӏэуэ щытмэ, фӏы гуэр къохъулӏэу щытмэ, Алыхьым фӏыщӏэ хуэпщӏыну. Фӏыщӏэ хуэпщӏыну. Ӏей гуэр къэхъуу щытмэ, дауэ пщӏэну? Зыхуэбгъэшэчыну. Ар ара? Абы къинэмыщӏауэ фӏы гуэр щыблэжьми дей, уи щхьэм фӏэпкъуэжынукъым, тхьэуэ. Мис сэ, сэра псори зыщӏар, сэра псори къэзыгупсысар жыпӏэу, псори уи щхьэм фӏомыгъуэж, атӏэ Алыхьым къызигъэхъулӏа, Алыхьым сигъэлъэгъуащ, абы къызимыгъэхъулӏатэмэ, къызэхъулӏэнутэкъым, жыпӏэну.